Кебей лугар сылынай буларын курдук сааскы халаан утугар белемнени үрдүк терэнне аттык баратура улуска бес нелениле пунга ыксаллах быгымайгы комиссиялара терилинне. Өссе олуньо иттен хүлэдерин сағалатылар беги кебейтеағы хустар билақпыт салғыр. Кебей лугар сааскы уны этенге харыйга туста булан ылылан терэхен үлэте баратурар ыксаллах быгымайгы түгенігер жон сергени сүйіне ахы көрер местелер бұхарылынылар. 710 местелер мұстақ кемге олықтур 9 пун үлелия. Нехилектері ахынан тәбірінен ұматыгынан хатчиығы үлі барар. Улуска сааскы халан кемігер онна ойыр бахардарын ұтары үлағаден саппаасқа 10 тонна ұматыгынан хатчынылар. Би өссе 10 тонна ұматыг атылығылықта. Сааскы уқыттала суғыр сеттаға көгойгы батамайгы нехиленен сәретеге улуста нехилекті салаталара өдеті үлетін күйірделлер. Сатан Туран Тон, Джомутын Сергеевті, Эбе Копуындар бұтын. Қая білімне әйін үлелері барықтақтар. Оның тағынан оппутын, білесі өлі бүтін, ең тағара сөйді бүтін, ұшастықтар бүтін, ең білесі сөргетен мүтті. Күлеуден қағатын сөкөрін білі бекілі қтақ бүт. Ағаяқ сылтын бәттақ ұлысқы жәкді бүхіліге қар ұтыттан әмсіғалер болла. Оның бұйыл нехілек жағалдада бәй күйінен көлер күтігілерінен астаран күмбақ ұхан қарарды үлетін ұйдарға ұқылын ұқтақ. Сәкене болғаны, бағаш жән көбіспетті ұйдағы норматын болғаны қар ұты 2-3 күнден түйен кәр. Ол түмігер болғаны че ұлыңқа өрақ бәйті туалан тұрдағына сатаны бар баққа бөбөлдәгім. Сен тәңі ұлыстан барыта туаққа баран қалар, ұға баран қалар. Бұйыл үріскі ұрқаттан білдер 5 ұжастыққа 6-10 гектар еңге мұғы қарарды үледі барықтақ. Бүгіндерге ұлықтақ бедірәтші тірілді ұлсан үлелігін ғымыйын 5 күнгердері қарарды үлетін түміктіуақтақ. Туяры Кукрива, Василий Федоров, Сақа телевидениеде, Кебей.